Yo siempre quise cantar, pero nunca pude pegar una nota. De chico fui al coro de la Escuela Municipal de Chascomús. Una semana duré. Me decían el Chihuahua sordo. Yo no creo que cante tan mal. Además, no me siento fracasado por eso. Al contrario, cuando canto me siento muy bien. Mamá cantaba cuando limpiaba la casa de otros. Papá también era carnicero y canturreaba detrás del mostrador vestido de blanco afilando los cuchillos. Yo me dediqué a los números. No sé, pienso que hay algo matemático en las partituras musicales, como un deseo o un intento de controlar el tiempo. No sé. En este momento de la obra yo quería cantar. Pero el director, como dice que canto mal y que además estudié para contador, me pidió que haga una lista con los números del fracaso y que los lea ahora. Pero como cuando hay público, el actor puede hacer lo que quiere. No lo voy a hacer ya. Lo voy a hacer más adelante. Ahora voy a cantar. Vengo otra vez hasta aquí, de nuevo a implorar tu amor. Solo hay tristeza y dolor al verme lejos de ti. Culpable tan solo soy de todo lo que he sufrido. ¿Lo puedo hacer de nuevo? Ta-ta-ra-ta-ta-ra-ta. Vengo otra vez hasta aquí, de nuevo a implorar tu amor. Corte. ¿Lo hago de vuelta? Solo hay tristeza y dolor. Estribillo. Olvida mi bien el enojo aquel, que así nuestro amor podrá renacer, porque comprendí que no sé vivir sin tu querer. La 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 la. Yo tengo que contar un fracaso ahora. La verdad que sí, yo tuve muchos fracasos en mi vida, pero acá en público yo no los pienso contar. Yo quería ser jugadora de vóley. Y en el club del barrio, el Sporting, había un equipo. Entonces decidí presentarme y probarme. Pero el saque era débil, no saltaba demasiado alto el pique al lado de la red. Y bueno, no quedé. Fue un fracaso. Después entendí que si quería el aplauso del público, lo tenía que buscar en otro ámbito. Por eso, ahí está, el teatro. Siempre fui el más chico de mi familia hasta que nació mi hermana Jimena. Yo tenía 5 años. Desde que la vi por primera vez en la cuna, me quedé tartamudo de los celos. Cada vez que abría la boca, aunque tuviese algo importante para decir, sentía que erraba, fracasaba a cada palabra. Aparecía muy claro en mí la experiencia constante y repetida de la falla, del fracaso. Nunca las palabras me salían de manera correcta, linda, exitosa. Pero como dijo él, si el fracaso toca a tu puerta, hay que recibirlo como una fiesta. Es por eso que a cada tartamudeo lo acompañaba de grandes sonrisas, de una simpatía desmesurada.
Cuando empecé a hacer teatro, me di cuenta que no tartamudeaba más. En esa mentira de la ficción me sentía libre, suelto como un águila en el aire. Después, con los años, me acerqué desde la parte técnica, en el diseño de iluminación, en la composición sonora. También empecé a actuar más seguido y la tartamudez se me fue. Pero aunque todavía sigo sonriendo, tontamente, sigo sonriendo. Ah, yo tengo un fracaso más para contarles, que para mí es importante. No pude tener hijos, soy estéril.